Ақындардың қырғызда ордосы болдың ақтаңдай, төкмелердің төгілген жорғосы болдың ақтаңдай, ұйытқылы қырғыздың кенчи болдың ақтаңдай. Элдин ейлеп көңілін елчи болдың ақтаңдай, ақындардың жайылған жері болдың ақтаңдай, өнөр позго өбөлгө деми болдың ақтаңдай. Салабастарбы, қадырлы қонақтар, урматтуу меймандар, өнөр ышкыбоздору, алыс жақындан келген қонақтар. Өзіңіздер болып тұрғандай бүгін мұна ақтаңдай ақындар ордосының демилгесі менен, Ош шаарынын мэриясынын колдоосунда, Ош шаарынын күнүнө арналып уюштурулган Ақтаңдай 2017 Ақсақалдар айтышына жалпыңыздарды қош келіңіздер демекчибиз. Маалыматтык колдоочулар ЛТР мамлекеттик телерадио компаниясы баш болгон массалык маалымат каражатынын өкүлдөрү. Чындыгында кыргыз элибизде өзгөчө касиеттүү Ош чергезибизде дал ушундай өнөрдүн туу чокусу болгон айтыш төкмөлүккө өзгөчө көңүл буруп келишкен. Андыктан ардактуу коноктор, Ош шаарынын туулган күнүнө карата, майрамына карата бүгүнкү биздин майрамдык айтыш сиздерге тартууланмакчы. Андемесе кол чабыңыздар менен, өзгөчө колдооңуздар менен бүгүнкү биздин айтыш кечесине келген Ақтаңдай акындарыбызды сахнага чакырып алалы. Адегенде сахнага Кыргыз Республикасынын эл акыны, Кыргыз Республикасынын алтын комуз сыйлыгынын ээси Рахматулла Козукеев агайыбызды чакырабыз. Жалал-Абад шаарынан. Сахнага Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер Төкмө Абдылда Нуралиев агабызды чакырабыз. Талас облусунан. Сахнага Кыргыз Республикасы маданиятынын мыкты кызматкери Төкмө акын Жыпаркан Арзымаматованы чакырабыз. Каракулжа району. Сахнага Ош облустук Рыспай Абдыкадыров атындагы филармониянын солисти Төкмө акын Шамырбек Тургунбаевди чакырабыз. Сиздердин дүркөгөн кол чагыңыздар менен коттуу сахнабызга Залкар Төкмө, Ашыралы Айталиевдин шакирти, белгилүү Төкмө акын Мабаткалык Сатымкулов агайыбызды чакырабыз. Сахнага Сарыөзөн чүйдүн кулуну, маданияттын мыкты кызматкери Төкмө акын Мамил Исраилов агабызды чакырабыз. Сахнага Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Сарыкашка акын Амантай Котмаралиевди чакырабыз. Сахнага Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Ақтаңдай акындар ордосунун негиздөөчүсү, ырчы, оончу, Төкмө акын Абдывали Акимбековду чакырабыз. Биздин атыбадан келеткан Кыргыздын кыргыз экендигинин дагы бир негиз көзөк белгиси болгон төкмөлүк өнөрдү аркалаган биздин устаттарга дүркүрөтө кол чаап коштоп коюңуздар. Алеп азыр жалпыңыздар менен тен соолук сурап саламдашсын. Жараткандын аты менен амандашсын деп сахнага Кыргыз Республикасынын эл акыны Рахматулла Козукеевди жана Кыргыз Республикасы маданиятына эмгек сиңирген ишмер Абдылда Нуралиевтерди кол чаап тосуп алыңыздар. Баштардан ырдың абалың, ордолу оштук жалпы элим амандашып той алалы. Айтыла келсин силерге бүгүн 50ден ашкан карашың эл тааныган акындардын салама. Ордолуң оштоң айтыш болот деп ушул турган акындардын ташталып келди кадама. Ардайым керек адамга бул асыл жандын аманы. Көрүшкөнгө курсантмын ордолу оштук туугандар гана бир алакан колду чабады.
Оштың айтыш болот деп бүтүндөй кыргызга таркаган экен кабары. Таластан келдиң Абдылда. Абдылда деген чоң акын, алпакында зор акын. Ақтаңдай тилин сайраткан, айтышта жүргөн шоқ акын. Анкени бала күндөн жанындаң, балда бала бармактай бала чагында. Эстебестин жанында, алмончок бала чагындаң, ашыралынын жанында. Тура сөстөн тайбаган Туганбайдын жанында. Биргесте токтосундан баталган, толкуган кыргыз калкына акын болуп, мынакең Абдылдаң акын аталган. Андан бери кара таңырдап жүргөн Абдылдаң, эчен жерге кара чыңыры менен кыргызды сырдап жүргөн Абдылда. Абдылданын үнүн уккандар жыргап жүргөн момундай улуу кичүү жашкара, бүгүн күтүп турат бүт бара. Эми салтанаттын кошумда сайрабазак болобу, бүгүн Ордолу Оштун биз болдук төрүндө турган коногу. Эми саманисин айта кетели, бүгүн салтанат айтыш болгондо, байкап турсам мынаке, жетекчи жакшың эл жакшы, жергези байып тең жакшы, шаарды мери Турбайба, Айтмамат деген инибиз эмей карачы, Алатоң элдин ичинден айта турган карачы, Алатоң элдин ичинден атактуунун бирисиз, анткенинин себеби шаар болуш үчүн белгилүү Ордолу Ошум сыяктуу 500 миң деген эл керек, эл башкаруу үчүн мер керек. Эгер мерчемдиң ишти мериң баштап койсоң ушинтип мелмил деген эл келет, аксакалгары тең келет, амансыңбы деп көрүшүп бирине бири кол берет. Ошондой болгон ишиңди баштап турган убагың, илгиликтин ишиңди атпа журтка бүгүн бир тактап турган убагың, ош 3 миң деп карачы, о 3 миңден ашкан Турбайбы, о 317-жылы деп бүгүн белгилеп турган чагыңыз, ашылсын таалай багыңыз, тоюңузду куттуктап бүгүн толуктоор койдой сайрабырдарга акындар келдик баарыбыз. Ошондуктан туугандар келгендерге кааларым ачылсын таалай багыңыз. Бүгүн кош майрамыңар кут болсун. Ордолу Ошум эми бир кыйкырып колду чабыңыз. Таң айдан Абдыке, эшен жерден ырдадың, элпеттилди сындадың, көрүп келе жаткан кишисин көмөкөй тилдин жыргалын. Бүгүн Ордолу Ошко келгенде ырдай турган убагың, көкүрөктүн көп сөздө сындай турган убагың. Кош майрам деген себебим тил майрамы Турбайба, тил майрамым бүгүн бир кошо бүгүн ырдайлы. Эки майрам бир келип кубанып турат элибиз, өңгөн өскөн жерибиз, өзгөчө элге арналсын көкүрөктүн көлдөндөн төгүлүп турган кебибиз. Ошондуктан мынаке Паша сахнага бүгүн сайрарга 8 акын келдик биз. Анда месең Абыке, алгын эми комусту, кошо чыксын добушту, салып кеткен жоргону, Алатау кыргыз калкымда гүлдөтүп кеткен момундай Ордолу Оштук карачы, Оматы кыргыз ордону. Анда месе туугандар Абдылдаң акын ырдайт деп кана бир алакан чаап коелик. Aman bu jurtum Esenbay, bugün açkanı geldim geçende. Keçen alım kulgalık Osman, siler görüp süngüröy neçende. Elgigen uşul estebes, bolbosu bögen aşıkken, Tuğanbay begen çeçende. Alar sayratkan eken tilderin, ağayın tuğan kalkına, alardın gebri önördü, saktaldın elek kanımda. Bugün bir koluma komuş bek karmap, koos keptanda bir dağım geldi sileriley. Ağayın eldin aldığında, karaçı görgöndün uşul oşumdu, kulaçım katarı sozuldu, körgöndün uşul sileriley. Yüreğim torkup imerilde, ataylap gelip silerile, ırçıraşıp keldeşip menden ırıstı kalkım civerilde. Tuğanlar bugün görgönde, tolukup taşıp yatamın, betimen yumuşak sılagan, kağılayın oşşağın, betimen yumuşak sılagan, jelingen seket geteyin, ağayın tuğa görüsötkün, belinden seket geteyin, akınдар toskon jarkıldap, peylingen seket geteyin, jeta 8 akın ırdatkan, ağayın eldi çıngdankan berdi, aytmama tuşulu sayaktu, melingen seket geteyin, uşulardın barısı, bakılda burada olup durup, kadırın arıga jeteyin, ilgerin uşul gelçelim, estebes bir canımda, elpektilin kamçılap, aşıken bar canında, kağılayın karılar, ırdap berci sileri dey, ırıstı elge daima, oşolordum birimin, aman esen cürümün, ataya gelip silerine men arıtma kantip getemin, andan görü tuğanlar,
кабагыңардын ачайын, кулачымды жазайын, куттук табышы силердин майрамыңардын айтайын. Анткени илгеркилер айтчыган кечеги ушул ош жакта азаматтар көп болгон, ак калпак элге сөз болгон, кыйын көп болгон, кыргыз элге кеп болгон. Кечегиң алы билесиң алым Бегдатка кечеги Курманжаңдай энени кагылайын алар бир агайын туган калкына арнаган экен бир кечте. Жүрөгү менен өнөрдө ала төбелди сактаган алардын атагын айтып кетеди. Элиң элге келгенде артыма кантип качайын, андан көрүү бүгүн бир албан сөздү табайын. Баягын эстебестин инизе эли биске келгенде экели тилиң келбейт деп, эримек болуп бербейт деп, Туат Замирбектин инизе кызыл тилиң келбейт деп, кыйкырып ырдап бербейт деп, кагылайын туугандар тарта көрбө кургайга, андан көрүү турмушта. О өмүр деген ушундай өлчөлүү нерсе турбайбы? Жаркылдап келип айылыңа шаңшып ырдап турайлы. Карачы бүгүн элимде, карачы бүгүн пейлиңде, кагылайын туугандар асмандан бүгүн өзгөчө нур жаап жаткан турбайбы? Анткени кагылайын бул ош жакта мына 317 ушул жылы деп майрамын ушун белгилеп, калың тууган эл келет, акындары делбиреп ырдап жаткан турбайбы? Эл биске келгенде эрке тилди камчылап, агайын тууган силерге андан көрүү бүгүн бир акактай тилдин барында не бир алтындай сөздү чачайлы. Туугандар бүгүн бир карап көрсөм жан-жагың кымбаттуу ушул жан-жагың же болбосо тилерин бүгүн бир курчалып көккөн өзгөчө мынагы кутманды оштун аймагын куттуктабай келдим атайыңа. Оштуктар кут болсун тоско майрамың. Рахматулла Козыкеев жана Абдулда Нуралиевтер. Аннебесе сиздердин дүркүрөгөн кол чабыңыздар менен бүгүн сүйүктүү кыргызстаныбызды кылым карыткан ордолуу ошубузду чоң майрам салтанатка бөлөп турган, жакшылыкта жөлөп турган аксакал акындардын Актаңдай 2017 айтышынын эшигин ачалы, аруу тилек максаттарды жан дүйнөңүздөргө чачалы, алгачкы жүктарды сахнага чакырабыз. Кол чап, кубаттап коюңуздар. Сахнага алгачкы биринчи жүктүк Кыргыз Республикасынын эл артисти, Кыргыз Республикасынын алтын комузунун ээси Рахматулла Козыкеев агайыбызды жана Кыргыз Республикасынын маданиятынын мыктысы биздин энелерибиздин атынан жең түрүнүп чыккан Жыпаркан Арзымаматова энебиз. Кол чаап сүрөп отурыңуздар. Урматтуу агайын туугандар, кыргыздын кылымдан келген салты бар, эжелден келген элдиктин аркы бар. Ар дайым кезектешип ырдайт бизге ошогон жарычылар. Калкымда улуу салт бар, кыздын 40 жаш улуу дейт. Жыпар эжемдин жашы да бир топ 1-2 жаш улуу, анан аял киши эмеспи. Ошондуктан мен ошо Жыпар эже баштап берсин деп кезекти берейин. Анда эмесе Жыпар эже сиз баштай бериңиз. Калай калкым жакшылап кубаттап колдоп алгыла. 7 кишинин ичинен мени тандады. Ошондуктан Рахматулла Жыпарды жандар деп кол чаап койгула. Күркүрөгөн күз келип, асмандан жамгыр тамчылап, күз мезгили көрүнөт, жадыраган калкымоо силерге көнүм бөлүнөт. Карап турган калың эл, алаканча жайдары, бүгүн барыңарга кут болсун ордолуу оштун майрамы. Кереметтүү нур тамган ошо ордолуу оштун өзүнөн айткым келдим мен бүгүн асыл заттын сөзүнөн. Анан айын калайык майрамың болуп турган соң мен кандай сөз айтсам ылайык. Көңүлүңдү көтөрсөм бүгүн карыялар акындар алыс жакын жерлерден келиптир мында карачы. Акындардын каймагы көтөрүлсүн шаң менен ордолуу оштун майрамы. Ордолуу оштун мен айтсам, ой кызыл тилим сайратсам, жадыраган жаз менен алам көрктүү карачы. Сиздердей болгон эл менен ошум көрктүү карачы. Ошумду бүгүн даңктасам, керемет шаар укмуш жер, кытарыктап кылым баскан жер, нечен алымдар китеп кылып жазган жер. Ошолордун айтайын, айтпай кантип кайтайын. Айшоладан нур тамган керемет шаар ошумдан зыярат кылап келгендер
Taksılayman tosundan, жылдан жылға қарачы, жашарып барат ошулам. Ey дария сусуң ақ бура, нечен адам тапқан жер, чоң қызыққа батқан жер. Бүгін ордолу оштун мен мақтап, көкөлөсөм жарашат. Қашымда тұрған силерда, алақанчап көтөрүп қуаттасаң жарашат. Айнанайын ырақыш, қолыңда тұрат қомызың, қоштосын сенің добушың. Рахматулла инимди, бұлу қырғыз ел билет, қазақ қырғыз тең билет. Ақақтай болғын овының, жалпы елген оғызғын. Айнанайын ырақыш, келме кезек берейін, бұлдай болып сайрағын. Комызыңды күлігін, о жайнағын, инім жайнағын. Көргілі қалқым салтанат, ақындың ақын екені айтқанырдан байқалады. Аққудай болып сахнада жипар ежем, қарашы жипардай сөзі дой тандалады. Рахмат ежем жипарым, ешен жыл қатар ырдадың, елпектілің бұнаке ел астында сындадың. Аялдардан біріншің ақын болып аталдың, атпа жұрттан баталдың. Бүгін ордолың оштың жерінден, оматтың елдің төрінде. Береке болсын баяғың айтқан алтын кебіңде. Рахмат бүгін байқасам ордолың оштың жерінден, айтмамат деген мерекен ақындарды жиынады. Көлемдүүлер чықсыдап көсемеле баяғы біздің Абдылданың қылғады. Салмақтулар шықсын деп бұлап алды. Салмақтулар шықсын деп, сайраған ырын ұқсын деп, атайын өкөбісті тандады. Тоқшылықтың емблемасындай көрініп, қалың елден бөлініп, дегенден оғызыңдан албалымды сөздері төгіліп, айланайын ежекем, ешен жылы қатарларды айтышқа бардың талбадың. Ақтаңдай қызыл теліңде атпа жұртқан арнадың, бірок бичіңде тұрат кешіне, айтайын емің арманың. Абаяғың аман келді жанағам, қайтыш болған кезінен, қайғы тартып кешіне. Келбей жүрдің ежекем, ұшымдай жиындарыңды көрбей жүрдің ежекем. Емің атқаларды ғайыр іш болсын, алтындай болған ежекем. Алла Таала Құдайдың бұйрығыңа кем бұлдаға. Ишіңе сақтабағын мұңғайға, ошондай болып ежекем өтөт кеткен кишің, ошондай өте берет турбайбы. Алланың берген өмірі кетер кишің, ошентіп кете берет турбайбы. О дүйнө деген чегіне жете берет турбайбы. Қағылайын ежекем жүрекең үйбе мұңғайға. Бүгін ел астына келгенде елпек тілді сайратып, ел астындан ырдайлы, ақтаңдай тілін сайратқан, ашылған гүлдей жайнатқан. Дегенден озынан албан сөзді қайнатқан, жипар деген ежекем, ешен жиын құнындай көріп жүрген ежекем. Ажам қырлай қылып ырларын төгіп жүрген ежекем. Ошондай болсын мұнаке, ел астына келгенде елпек тілін сайратқан сөзіңде болсын берекең. Емің ош деген оштың жерінде, оматтың елдің төрінде, бұл сақтадан кечендер келіп сайраған, ақтаңдай қызыл тілін қайраған. Біргестен ұрыстың елдің ұрчысы, ұрыспай ағам ұрдаған, ұрыстың елдің барысы, оққылықты ұрларын ұйып-мұйып жытыңдаған. Андан кейін білеміз, болыш деген ағайым, боздотып четкен қомысты, гүлді челе біргесте, күнесті қырғыз қонышты. Алла деген Таала қарача, ажал деген ошондай, арабыста қой бостан, аларды да момындай. О дүйне кетіріп бүгін қараша, қайғырып тұрған чағыбыз. Емің айланайын ежекем, асысын талай бағыңыз. Баяғы қайрадан келдің сахнаға, емі гүлдей тұрған сағыңыз. Ақтаңдай тілден талбастан сөйлей тұрған чағыңыз. Емі қомызың болбаса да қолыңда төге тұрған чағыңыз. Қалың қалқтың барысын көңілін бөле тұрған чағыңыз. Ошондай болып ежекем, мұндан ары қарата, шаң қошылып шаңынан асылсын талай бағыңыз. Айтасың рақыш, қомызды қолғың албадым, құлағын толғып көчертіп,
Koştovon salbadım, oşol boldun armanım, bolboso da komuzum, uşul turgan halkıma, jakkan kogede doğuşum, ey kötörülsün ardayım, kırgızımdın konuşum, Karagulca geldemin, alay kutosuz görüngen, tokoyu türgö bölüngen, el işine jaragan, ırıspayday zor talant, Obonçun akın göp çıkkan, Karagulca jerimden, oşolordan bir üzüm, ulap gele jatamın, bolboso da komuzum, kömököyde kıvırdı, kurap gele jatamın, Allah'ın bergen ömürün, 60 aşa yaşadım, Kudaydım bergen rızkı, terip gele jatamın, kökröktön ırındı, kuansın dep kalkıma, derip gele jatamın, aylanayın kalkımı, kırgızımdayım tınç bolsun, kökölü uçup kuş konsun, bugünkü bolgonum ayramın, ertenki bu gelir enetil, jalpın arga kut bolsun, enetildi men aytsam, eneden geçü süt eken, ene vereti balaga, kengeş menen nasatın, urmat menen da özөгün, o jakşılar ulular, oturgan jalpı sulular, mayram bolot bugünde, ertege dağı ulanat, çoң zaldı kuruk koy bostun, göbürak gelip turungar, akındarırday aldыңda, birden çıkıp ketpesten, biraz sabır kılıngar, alыс jakın jerlerden, akınдар geldi aldыңa, ordolu oştun adamlar, urmattap bizdi ugar dep, göңül bölüp turar dep, ansız dağı bul ömür, ötüp jatat gütpöstön, ansız dağı tirçilik, Üyüngde turat bütpösün, eyli bütpösün, aman bolson bütörsün, akındarırday çaң berip, getpey turgunu kalayık, akındın ırın gütörsün, şaڭdуу günü oşumdun, bolo versin daima, kılımga getsin bul oşum, atağı çıksın alıska, dankı çıksın dalayga, karaçı oştun bul görkün, uzak uzun yol, akburanın boyuna, uzartı asfalt salınıp, narkoyüz nenen bir köyüz, aytpayday bolgun meriңер, dal 4-5 köpürü, baylanışıp salışıp, aldağı bolso elinne, körsetüp atkan kamılga, aytkım geldi barıңa, jakşı adamdın kızmatın, mırza jigiti kızmatın, tuura kabыл algıla, ösö versin şarыбыз, aman bolsun janıңar, oy aylanayın asıldar, akındarırday dalayga, 12 jebirbi, getpesten kabыл alыңar, suranarım sizlerden, Jalalabad jerinen, jesaңday akın rakış, ırdabatat kaşıңa, oşol ırdı ukkandar, jaş koşulsun jaşıңa, Bişkeknenen susamır, talastan geldi akındar, ordolu boştu görsem dep, gelip ırdap bersem dep, alakan çapsa uksam dep, jakşı bolgondo kutluktu, barıң argaң aytsam dep, barıңdan alıp akbata, el jerime kaytsam dep, şaşpagın elimi şaşpagın, ırdın türü aldı da, dağı men surap keterim, ömür tileyim barıңa, kan emmeseң rakış, zeriktirbey eliңdi, kızıl tiliңizde sayratkın, komuzуңду kolga alıp, kaneke inim jaynatkın. Jipar ejim sayrasa, jipar juttu şaң eken, alkını bırda boltursaң, agarып atшы taң eken, баятан чыгып бара жаткан жаштарды сында бырдап койду эле, былк этпей олтуруп бүгүн калышты. Жипар эжем Кашпировскийде эле бар экен. Айлана меже чынында акын деген оңойбу, деп турсаң ырларын,
алдым бүрі тұрайбы бүгін ушул жерден ырдаған рахматуллаң ақының ордолың оштың ел кырдап оматы менен чоңойду ақын болып елінде ақтаңдай тілдем қарачы елер алап зоройду ошол кесті бүгін бір ойлып тұрған уақым көкіректің көп сөзді толғып тұрған уақым ағысқаны келгенмін ақтаңдай ырдым бұлағын қандырайын деп келгем қағылайын ошымдым қары жаштым бүтіндей құлағының планын құдай берген талант бар құйыл тұбырдап тұрамын ұққан елдің барысын мойын тұбырдап тұрамын бүгін байқап отырсам меніңдің іштің арманым бір кезекте бұл жерде есен жолың ырдадым елпек тілді сындадым көріп жүрген кішімін көмөкөй тілдің жырғалын анткендігін себебі ырыспай деген ағабыз ырменен қоша шық селек ырыстың елден астында ақсақалдардың уқ шелек тасмайып деген баралды тақылдаған жанеле ырдағаның ал кеше ақындық жақтан шаң еле андан да кейін білеміз болуш деген ағана боздотып жеткен қомысты гүлдетіп кеткен ал кеше күнөстүү қырғыз қонышты тоқон деген жанағам тобыр күттэй шаңшыған арабыста жоқтыр аттың аялар таңшыған ошолордун барысын естегенден ес күйет іч күйгөнүн қарача алардын барын ел сүйет ошондуктан мынаке арбагын эстеп бүгүн бир жаш карызы тең жүрөт кагылайын жаштарым барды бирге турган катарым бузулбасын сапарың мынаң мериңер бүгүн карача акындарым келсин деп алкынып ырдап берсин деп жестаңдай тилин сайратып жергемден ырдап берсин деп алдырган экен бизтерде ыраазы кылсак арман жок ырыбыз менен сіздерде қағылайын туғандар қашыңарға келгенде төгілбей қалмақ еміне ақжаан болып нөшөрлеп бөлі төгілбей қалмақ еміне асмандағы бұлыттай сөгілбей қалмақ еміне бүгінгі жамғыр сияқты төгілбей қалмақ еміне қағылайын туғандар аман болғын барыңар жашыңар менен қарыңар айтмаматтай інімде сайратайын тілімде ел ішінде жан інім ел басқарып мынаке есен аман жүріңбі теледен көрем аруақ тегіз елге сүйілген татықты шыққан үніңді ошондой болып бошатпой бекем қарма жүйніңді деген себебім емгегің бар барқың бар қанша жерде қараша емгекті қылып еліңе өңгескен қараша оматтың оштың жеріне 8 бақшаң ашылып елдің көңілі жазылып 9 мектеп ашылып толқыған елдің көңілі торғай бүгін таңшып тұрады жазылып ушулардың барысы емгегіңіз барқыңыз еліңменен бір болып есен аман дайыма қатқырып ойнап жүріңіз қадалы тұрмыш ішінде ошондой доорду сүрүңүз оматты болсын еліңіз өсе берсин өнсүн дейм жолың оштық жеріңіз Ем алдында болған қалқыңа еже сайра тұрған ұбағың бүгін ақындар келдің ырдасын атпа жұртым тыңдасын рахмат мерге бүгінгі қалың елде жиынаған ақсақалғар келсін деп бізге бек ұшаған сақ ақында сайратып елге қарашы ұғызып тұрған ұбағы ел көңілін біздерге бұрғызып тұрған ұбағы гүл шашала қылсын деп күкікте болған ақындан гүлдесте сұңғызып тұрған ұбағы ошондой болып ағылсын ақтаңдай ырдым бұлағы қағылайын туғандар денсаулықтар чың болып есен аман болыңар аруақтан ошондой атақтанған ошу ордолу ошымдайым қоныңар оматтың елден болыңар эми қашымда тұрған қалың ел жашы менен қарыңар адеп болсын ыймандың ыйман болсын дайыма ыйман болсо баяғы рызқы болот турбайбы рызқы берде дайбы бар жерде дайыма жумуш болот турбайбы ошол рызқы менен береке бирге болго турганда дурус болот турбайбы ошондуктан калкыма ак тилектен ырымды арнай турган чагыбыз ачылсын талай барыңдын алдыңда келген багыңыз кагылайын туугандар шаң кошулуп бүгүнкү шаңсып турсаң шаңыбыз алтындай болгон эжекем кайра баштан сайраңыз актаңдай тілді қайраңыз ашылған гүлде жайнаңыз бұнағы то 50-60 шашып қалсаң да алқына тұрған чағыңыз алға қарай аққулай талпына тұрған чаңыңыз сізді күтіп тұрат қашыңда ақсақал қары жашыңыз андамесе туғандар ежем қайраң ырдасын алақан қолды чабыңыз есен болғын барыңыз андамесең ежеке мелпек тілді сайратыба қайрадан шаңшы ырдаба қалың елге сайраңыз ей ұлы күйчүрүскенің Kızılı paneli indi çay, ey zal tolu gelip otursa, akındın gönü bolçu cay, ara çolun oturup, aldastap duramı azrak, bürok gelip kaları geçirip, dağ cumuştan çıksa kalganı,
Айнанайын асылдар, ей, жадыраған жаз көркі, майда болот турбайбы, нават салып ичкенің, чайда болот турбайбы, қалың жұртқа ыңырдасаң, алақан чап қоштысо, ақындың көнің ошондо, жайдар болот турбайбы. Бүгін мына елімден майрамындан табырдайлы, кереметті ошымдың, сайраңындан табырдайлы, өрөлгөлі ошымдың, уға түндік көтөрсө, бозүйі сонын қырғыздың, өтіп атқан içinde, турмушу сонын қырғыздың, он адам келсе қоноқтып, ақбатаң алып құйрықты, қой сойғону ошымдың, қолында жилік меймандына қой қойғону ошымдың, ой ошымдың елі меймандос, қонок келсе бүйінне, чара толы ет қойот, көкөрдің қымысын ұшат, улы кичүү жаштары урматтап сунуп турушат, салты сонун ошумдун төргө туру ырдаткан, сендей менен мендей акынды эл алдынан ырдаткан, наркы сонун ошумдун өзүбө кыргыз аралаш, ынтымагы бекемдир досу сонун ошумдун, айта берсем ошумду, көмөкөйдөн ыр чыгат, көдөнүндөн сыр чыгат, даңқтайын бүгін ошымды, тарихи шар ошымда, нечен улуулар басып өткөн жол екен, нечен акылмандалай сулуулар жазып өткөн жер екен, курбан жандай эненди кубат кылып ырдайын, уркуядай эненди урмат кылып ырдайын, ошолор элге кызматын көрсөтүп кеткен турбайбы, аларды даңктап ырдайын, өсүп аткан жаштарым, баса турган кадамың, оң жагыңда гүл болсун, сол жагыңда нур болсун, колуңдан китеп түшпөсүн, кийгениң үстүңдөгү кийгениң агала шай шар болсун, бирок бардыгынан эң кымбат, айланайын замандашу, жан дүйнөң сенин бай болсун. Урматтуу көрүүчүм, айткым келди халкыма, ыманың болсун алдыңда, ыманың болсо жүрөктө, жетесиң барың тилекке, жараткан өзү жар болсун, ордолу бошто шаң болсун, ордолу беле ош дейсиңби, алхамдулилля пысырман, каерде кыргыз жашаса, ошолор аман бар болсун, Россия кең өлкө, ошол жакта жүрүшкөн, барыңдын уулу кызың бар, ойче турган түзүң бар, көрө турган күнүң бар, жыттай турган гүлүң бар, ошолор эсен бар болсун, ало деп сүйлөп койгондо, телефондо кулагың жакшы кабар укса дейин, ата энеси бул жакта ак батасын тутса дейин, ошолор эсен бар болсун, ошумдун шары гүлдөсүн, дарагы гүлдөп бүрдөсүн, ошондой сонун жерлерде окуп аткан жаштарым, билиндингенин касса дейин, эй биз ачелек көп нерсе илим поз болуп атса дейин, узун көйнөк кийсе дейин, урматы менен жүрсө дейин, эй терең бир терең билимди казып туруп алса дейин, гүлдөтсө дейм ошумду, өсүп аткан жаштарым түрдөсө дейм ошумду, кане эмесең ыракыш, мен айтайын билгеним, кане эмесе жанинем, өзүң да мага кошулчу. Кол чабуулар, жыйынтыңыздар. Урматтуу кезем жыпарым, көптөн бери ырдабай бук болуп калган экенсиз. Ыргыржуңгаң аябай жык болуп калган экенсиз. Жарым саат алып коюппуз, ырдай берип бекербиз. Анемиң алакан колду чабышса, алтындай болгон эжекем сахнадан биз да кетербиз. Алпауычарым умтип келип калды сахнага. Анда кезек берелиң артыңда турган акынга, актаңдай тилин сайраткан эсен бир сонун асылга. Алардын бары тургандар бүгүн ырдай турган чагы бар. Улуу кичүү тыңдай турган бул диди жашы менен кары бар. Кагылым калкым жаңыдан айтышка келсин жуптары, гана бир алакан колду чабыңар. Кол чабуулар, Рахматулла Козыкеев жана Жыпаркан Арзымаматова.
Агай, негизи эле кыргыз элибизде төкмөлүк айтыш өнөрү канчалык деңгээлде орду бар? Ушул боюнча кээ учулугун айтып берсеңиз. Кыргызымдын байлыгы дагы, сыймыгы дагы, даңкы дагы. Кыргыз өнөрүнүн туу чокусу төкмөлүктө, бул төкмөлүк кылым караткан төкмөлүк. Биздин улуу муундар Токтогул атан айтып жүрөбүз, ага чейинки дагы канчалаган залкарлар өткөн. Ушулардын баардыгы кыргыз элинин байлыгы болуп келген. Уучубуз кура эмес экен, Кудай буйруса, жаш таңдай акындар, ак таңдай акындар чыгып жатат. Бизди ошолорго үлгү болсун деп, баягы көрүп алып, ушундай акындыктын салт нускасын үйрөнүшүн деп бул жерге атайын шаардын мэри Айтмамат Казматович чакырып, 50ден ашкандар акындар келсин, элleri урдап берсин деп чакырганына чоң рахмат. Ардактуу теле көрүүчүлөр, мына биринчи айлампада сахнага чыккан Жапархан апабыз дагы биздин жаныбызга келип кошулду. Улуу муундагы акындарды чакырып, оштун майрам күнүнө, кыргыз эне тили күнүнө элдин көбүнүн куштасам деп чакырткан экен. Аягы Талас, Бишкектен, Сусамырдан, Жалал Абад, Оштон акындар болуп ырдашып атабыз. Ырды кандай ырдаганды эл баалайт, аны эл билет. Мен айтар элем, элимде тынчылык болуп, ордолуу ошум ушу мен ырдагандай дайыма көрктүү, күндөн күнгө көрк ачылып атат. Бул жаштардын келечеги, эртеңки муундун келечеги. Ал эми жаш акындарды айтар элем. Жаш акындар жакшы эле чыгып атат. Баягы 60 акын, 70 акын. Бирок ошолор ушу улуу акындардын деңгээлине жеткенге чейин мен акынмын деп кыйынсыбай, улуулар чыкса жанына аны ыр менен тепкилебей, жакшы сөз менен батасын алып, сиздин курагыңызга, сиздин амалыңызга жетели десе жакшы болор эле. Сахнага экинчи жүптүк Абдылда Тураев жана Шамырбек Тургунбаев. Баштайдың анда туғаным 10 мүнөт берді біздерге. Көрүүчүлөр кыйналбай бу кочуш табырды чачайдың отурган эл жүрсүлерге. Алды менен кар деп аксакалдар баштады. Эжекем дагы мыкты экен, байекем деле мыкты экен. Тең 6 саат ырдашып олтурган эл журт бу жерден уктап кала таштады. Эми куттуктап келдик чынында. Кутманды Оштун майрамын. Сен акынызың Ош жакта гүлдөтүп жаткан ушул бир филармониянын чарбагын. Канакей тууган кармагың. Олтурган қалың ел жұртқан оозуңдан ырдың арнағың. Ойдолоп културсуң комускаңа, Шамырбек ортоңку кол бармагы. Кармайын колго комуз кармайын, Оябдыкен мен дагың элге экөөз ырдың арнайын. Қатарлаш жүрсең егерден қатарда менден қалбайын. Бирок бүгін білесің ушул айтыштындегі қандайын. Ракем айтты баядан ырчылардың салмағын. Ой ақындардың көрөбүз чындығындан ардайым. Ордолу Ош жерінде, ордолу Ош елінде, Şirin sözü köp bolup tınşap gelsen kevinde. Atayın basıp gelgen ekensin Abdılda senden elime. Emin arzu sözlü tava ver, komuzundun ala ver. Kıdırı uşun elime kıykırı vırdap bara ver. Ova turan abdiken ıntımak sözden tavalı. Razı kılıp bu eldin ırdasan ırdap kalalı. Bugünkü günden eköbüz dostluk yolun tavalı. Dostlukların öçür ve çırağın bugün cagalı. Uşulup olsun elime, Abdılda bilsen sen eğer aytmamaktın salamını. Ova tura bunu gezdin ey, Baykapından karasan, akındar gelsen eğer de sanatırdan ırdagan. Halkına daim jaraşkan savagırdın ırdagan. Hardayma merimdin elge jakkan ırdın ırdagan. Altın sözlü jürökten tapkan ırdın ırdagan. Oşonduktan kırgızdın, imanı daim bar bolot. Gereçegi keng bolot. Intımaktın el bolot, intımağın bar bolsa köpçülükö teng bolot.
Oy ıntımaktı bilbesen andana biri getip kim bulut. Intımaktı yaşap kırgız bir bolsa, anda bugün oylonçun anda kimge kim bulut. Abdike, alım savak kılıp ayet alın antkenin elin gelip jatbaybı. Tertipte biraz saktayla, aytar sözlü taktayla. Intımaktı biz ırdap dege caman sözünü aytbayla. Abdulda geldi konokka, ordolu boş elimdi, ne alakan oldu çapbayvın. Beydin alım savaktan baştaydın anıvanı taştayla. Ordolu beşti eldim bugün bir omatı güçtü mayramı. Can atan berin bul cerden ıntımak devi akındarın sayradı. Tiyip jatat bu elge mınan tımaktın yardamı. Gel biresin tüvölü kırgızındım bayrağı. Bugün kalın elin gelgende şamırbek kalpıl sınırdın kaymağı. Kuşintip güldöp durgan uvağı ordolu boştun aymağı. Oltursun yurtum tınçırak. Bugün ak ekakın birim biri çımçılap. Oşonduktan tuğandar olturula tınçırak. Antkenin Abduldanın sözü biraz kurçurak. Beybaşın ardın göğüm ökümat kamap koyot kulbulap. Oy beybaşlık oğun abdiken alar beybaşlık kılıp öz aldınça culkunat. Elde sonun ıntımağın var bulsun ırısın ösüp kulburat. Ova turan abdiken ıntımak bolsan ırçıgat. Asmandan tiyip gün çıgat. Yer aldından gül çıgat. Sen demeyin de yakınlar el aldına bir çıgat. Şamırbek unu çok kamurcu urvayt. May çok kurda kurvayt. Ha Abdülda emne gelip jatasın. Şamırbek cöndön ırdı suruvayt. Kele tarakanga sakokşoş tapanca dede survayt. Hem ne gedir Abdiken ırın biraz jakşırak mağa uğulbayt. Jakşı oldu bugünkün agayın eldim bayramı. Kuşundan ırdın ayttıgan mına talastın Abdüldadıday hayranı. Güldögen hoş eliviz. Güldökken kırgız ceriviz. Kuşun tüvelgen cesseken ardayıma kebibiz. Ordolu hoş kütet dayıman aylanıp cılda geliniz şunday salam beriniz. Arkıcağın tavattı bakın dep gülçük seni biz. Oy seni de bilip turabız çındığında yemimiz. Bir ok kütü vala dardayım geleversen seni elimiz. Ha Bali Rahmat tuğanım, tuğandan çıkan buğdanım. Eliteden beri sen dağı, elim bir avdan rıdadın. Köröveri gün günüge, kutman düeldin cirgadın. Karaçı bir gün elimde, karaçı bir gün yerinde. Göptön beri karata, Şamırbek'ten avdan. Akın bolup teminde, Alatoğır kız kalkında. Atağın elge cayıldı, dalay yerde sen dağı. Tuğdu gökkö sayıldı, jakşılık bolsun daima. Kutlu bolsun tuğanları kuvanıp tuş can. Oşondukta men dağı ergip gedip talastana. Silergen ensegen söstün arnadım. Hey abdike corgo Çiğin sözün tutamızlar. salasın. Haysam sözün alasın. Özün estü balasın. Kelsen eğer elime sıyırmattı körürsün. Dalay sıydı görürsün. Dalay elge gelirsin. Uşunu turgan elime aytayın desem datımdı, bereyin desem katımdı. O vakit degeni jetmedi,
oşanı şamır estedi. Aylanayını tuğandar, bugün gelip turgandar, aytışka göngülü burgandar. Irdaç desen ır bolot, aytpay koysan sır bolot. Kırgız eli uşuntip, ırdaşa gelse bir bolot. Intımak bolsan egerde, kırgızdı jengen kim bolot. Intımak bolsan egerde, asmanda tigen küm bolot. Eşik aldığında gün bolot, eşik aldığında gül bolot. Oşonduktan tuğandar, aytmamaktan aytarım. Akındardı dayıma, bağlagan adam ekensin. Jakşılıktı eline, kağlagan adam ekensin. Cüğündü cürtüңa, arnagan adam ekensin. Intımak degen koluna, karmagan akın adam ekensin. Akındardı barbol dep, sayragan adam ekensin. Osonduktan aytmamat, alıstargan bara ver. Akbatanın ala ver, elindin içinden dayıma. Akbatanı sen alsan, abiri boydan kala ver. Eşen dergen bara ver, elden bata ala ver. Emgegin sini veline, el içinde kala ver. Kağılayını tuğandar, aytar sözüm göbelen. Vakit degeni çok boldu, kıskartıp sözlü koyayın. Vakit degeni çok boldu, kantkende dağın elimiz. Ardayıma bir olup, şunu cerim güldösün. Intımaktı, dostluktu, uşul turgan elimiz tübölük ösülesin. Rahmat. Kol çağып қуаттап қойыңыздар. Абдулда Нұралиев, Шамырбек Тұрғынбаев ағайларымыз. Агай, негизги бүгүнкү иш-чара кандай өтүп жатат? Ошол боюнча оюңузду туксак. Бүгүнкү иш-чара абдан ойдогудай болуп жатат деп мен ушундай эле ишенимде турам. Себеби эл журттун көптөн бери аксакалдардын айтышын укпай калган. Азыр эл журт кубанып жатат. Иш-чара болсо өтө жакшы. Эл журтка ар дайым кааларыбыз жакшылык. Биз таластан келдик баштырып. Албетте биздин жети туган элибизден акындар келди, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Бизде негизги бул акындардын айтышканын угуп атасыздар. Негизинен ынтымак, достук, биримдик, тынчтык дегеле биздин Кыргызстан мамлекетинин өнүгүү өсүүсү жөнүндө айтып атышат. Анда эмесе сахнага 3-чү юпту чакырабыз. Колдооңуздар, коштооңуздардын иретинде Маматкалык Сатымкулов агабыз жана ошондой эле Мамел Исраилов агабыз чакырабыз. Кол чабуулар болсун. Komuzdu kolgan alayın, koy jorgomu salayın. Köpten beri sahnaga gelbey kalgan can elim. Abdüvali çoğuvuz bizi çakırtıp geldin atayın. Koygun desem bol boston törevay menen sapari bekmeni cetelep geldi bul cergen. Karıp kalgan gezimde bir görünüp kalayın. Can doğuçu olgunmağa dep Süyleşip geldik bul cerda mamil beginim ököviz bugün salamdaştık atayın. Köv hakkın menen ırdaşıp gönüp kalgan akınsın mamil begi köngürday vergin bul cerden. Sağa men sürönçü olum ardayım. Kutmandı boşum amambı Calavattın cerinetlerge hurmat aytkan salamım ey. Harvanızlar ardakto bugün ağılıp kelgen yaşkara. O şarının günü dep bugün o moktu toyun başladı. Til bayramı koşulup bugün koş bayram bolup toy jatkana. Geldelem men dağın koşuma. Kudayım geremet söz ver ozuma. Jarkıldap geldim oşuma da jakşı söz versin ozuma. Bir karab aldım eritelep men Sulaymandın doy tozuna. Kaydağım mamel inim dep kalık bayke çoçuva. Men canıp büyügüm gelüdü. Yel yurttum bugün doy otuna. Kutluktayım gelgen kalkımdı. Kuvanıp aytam şartımdı. Ol yapirler çıkışkan oşumdun yeli varsındı.
Aylanam oştoy elimen, bugün aylanam oştoy cerimen. Alım kulda, alım Bektat'ka sıyaktı, akılman çıkkan tegingen. Halaydım büyük toğusunda yavıdan genem peyliner. Oşarım bugün güldötken, oşarım bugün türlöntken. Aytmam attay karaçın azamat eken meringer. Bul camandar eldi sürdötöt, jakşılar eldi güldötöt. Mınake yelüden ötken akındar jar salıp bugün gelişti, akındar bugün doyun döşöt. Kadır bolgon kalkının, götürüp kadır barkını. Mamat kalık bayeke, barekensin gon altınım. Hazır elderden imiş gebuktum, aşık emdim bir geste şakirtin ele devuktum. Okul basa bayeke tulpardın barkı bolobu. Okul basa bayeke giteptim barkı bolobu. Hazır raman jasıp kır eline, iş kılıp jürgön gezegin anıdan ayta geteyin. Ulusun bayken urmattayta, artıngda mamelin bolsun jetegine. He kuş gelipsin mamel bayinim ordolu oştun cerine. Razı olup da turamım menin urmatta baytkan gevine. Hazır göptür elimen adır kızmat kılıp çinele gitep жазgan gezegim. Hamam bolsan altın baş ek romanım var elimen arnap jürgön gezegim. Siler deyinler menen aytışkamnake janıdan çıktım kuvanıp meninkine tolkundap turgan gezegim. Hazır elim okuvasa giyin okuyup tepsecem ha. Gelecekte kırgızdı güldötkön ilim degenim bey. Her razı olup el jurtum bugün kuvanıp turgan uvağım. Kuş gelipsin mamel bay meninkide ündü okusan segen urmatsıyım kılamın. Razı olsun arbağı çınzatan tüşüme bir girken sonu şintim. Kitep жазып elimen adır iştep jürgön uvağım bey. Gitep жазсаң bayeke, tüşüpsün jakşı işine. Mınake Aytmatıf Çыңгыз sıyaktın ada atamdın düşsen izine. Bugün talaylı nurdun nuru çaçılsın sizde tamaşa kılam giçine. Jelpinip jüre verginim bayeke cengemdin girip tüşüne. Jakşıgo gelgen el bara, bu jakşıgo teң tuş teң bara. Süykümdü bayke mekensin oşol süygönüң menen teң garın. Bul kada salt degen başınan, men sizdi kadırlayım eldin atınan. Gitepti жазып жүргөн ekенsiz sıypapsiz cengemdi nazır çaçınan. Ayal jakşı, er jakşı, vazir jakşı, han jakşı. Künküsün jarık nuru çaçkan bilesin tündün ay jakşı. Tazım bolot emespi, tatısan tatlı bal jakşı. Gelişim dügempir var janağı, gele soğuzdan alacaksın. Mınake çer jasışıp turabız, oştun el jurtu menen doyol turup.
Qanday sonun ırahat elmenen birgen olturuş. Giçüsün aman tayakın eköbüs oşol karılardım biz dağı katarım bugün doy tolturup. Ululardım biz dağı bayken alıp kaldık jetegin. Aşikemden tarbiyan alsanız men sizdi dan aşikemdey doy sezemin. Kadırlayt barktayt kırgız el ilgerten berki çeçenin. Bayatan beri bayeke siz dağın altındaysı tilin bezedin. Yemi komuzdun alıp toy koluna, koşulup kırgız tobuna. Yelmenem men daha tilegim, oy koşulsun doy oyuna. Mameldey bolgon iningdi tarta jurbayke boruna. Ankeni kırgız komuzu, kılımdan uluk doğuşu. Kırgızdın ulu komuzun birgeste tok doğul çertken bolucu. Kırgızdın ulu komuzun cengi çok çertken bolucu. Oşol nuskaluğun ata babalar alar nuskaluğu cerge doy konucu. Bugün ırdayın elge çeçile, el yurtum men razı oldum doy niyetine. Yessizdir bölüp jatpaybın el bölböyt eldin ekige. Жиынтыңыздар. Komuzun menen bul jerde Mamelbay tamaşa kılıp sayradın. Götörüp jürevergin inim sen mınakay tök bölüktün bayrağın. Siler deyinlerdi görgönde men de bugün komuzun menen sayradım. Jiyintiktap koygun deytinim jiyintiktap koy kalganın ey. Oşarımız Kırgızdın ikinci bolot borboru. Akındardın avaltan asıl taşsımal oyları. Elim aldığa süröy vergile meringer mından olturat aytmamattay jorgona. Mınakey aytmamat eldi koldosu, kayran aytmamattıdan eldi eli koldodu. Karaçı kazır şarımız bugün taptaza, şarımız bugün başkaça. Gereme teken şarınar, jamandar gelmeyle koysun jakpasan. Жаштар өсіп, улулар улгайып калыптыр, биз дагы шаксакал болуп калыптырбыз. Коом өнүккөнү байкалып турат. Акындар бары алдын келишинче маданияттуу болуп, бири-бири менен сыйлашып, элди шаңга бөлөп, айтыштарын өткүзүп атат. Турар Кожомбердиевдин бир жакшынакай өрү бар, адамга тагдыр берген бирдей үлүш, эки кол эки кулак ырдоо күлүш, а бирок кыйын экен акыныңдын жүрөгүн көкүрөккө алып жүрүш депчи. Ансыгандай акындын жан дүйнөсү менен, акындын ою менен элге жеткен нерсе абдан жакшы болот. Мындан ары дагы мен ойлойм, бир эле ушулеки Ош шаарында эмес, 7 дуан жерлерде улам кайталанып, бул өтүп турса абдан жакшы болот эле деп ойлойм. Сахнаңыздарда белгилүү төкүм акын Абдуали Акимбеков жана Амантай Котманалиев. Ақсақалсыз башта дебің, айтқаның Амантайым нақта кеп. Ақсақал болғаным менен бұ ерде мен тұрдым әлі тақта деп. Залқарлар жүрген дой жетелеп, Замирбек жүрген бөпелеп. Қана кезегіңді берейін, еліме келдің бұ ерде, Амантай бір қойсың мұнда көкөліп. Ал теле саптың айттыңыз, сіздің айтат деп тұрсам өте көп. Сізді делең
Dilden abdikem ilgerin aşikem jürçü böpölüp Senin dilin almon çoktoy gezegin Akıl esten getelek Bugün kaldaygan oştunda cerinin Abdike şanı olup kalıpsın Karılar aytış uyuşturup sen de karı olup kalıpsın Özün as bolgonsup karılık Bizdi de tartıp jatkan gezegin Karılıktı moynuma meni de artıp jatkan gezegin Karı bolsa karılar menen aytışıp men de Akşanı bırnap ketemin Emin aylanayın abdike Ayabay jakşın iş kıldın Aytıştın güyormandara Aymağına tuş kıldın Ankenin atağın düğünen uqqan jer İlgerin apız barpı çıkkan jer Neçen akınдар çıkkan salmaktı akınдар çıkkan ardaktı Abdikemalardın gözün görgünde Aytkan sözün arjaktı Abdikemdin ırları baykasak türkün tarmaktı Bir karasan ovonçu Bir karasan dastançı Bir karasan ırçıda Bardık jaktan barbaykem bardık bak jaktan şangbaykem Anda gezegingdi bereyin keçiktirbey albaykem Kuday karılıka jetkirsin karılar jaşların çoğun gerçitsin Aksakaldar doy süröşkön anan artından çıkkan baldarı kaysı jerden gem çıksın Baldardı jürsök doy uşintip ala toğu jetelip Artından öskön baldarın amantay seni menen teң çıksın Bugün şarımda çoğ mayram anıdan aytıp jatasın Andan görü bu yerden aksakaldar olturat alardın alsan bulup atasın Bayatan ağandı türdü oygu salasın türdün aytıp jatasın İzdey versen tavılat arpendeden katasın Bayağını zalkardın çoğ terinin buçkağın Amantay uzak jaşasın Özün bolsa sargaşka Ağandın oygu salasın aytıp jatı var başka Bir balege kalbagın çoğ adamga jarmaşpa Çoğ adam menen karmaşpa Bari bir çoğ adamga jetbeysin Anın oyu menen aldaşkı Raz menin atım sargaşka sen de sargaşka jarmaşpa Sargaşka jarmaşsan sal uğram jambaşka Emi sargaşka dep aytkanın alança munça dalbasta Aytışkandan oşentibaң ar nersеңdi karmatpa Akındığına bir oku salmaktısın ar jakta Emin aylanayın abdikem Aksakaldar aytışın uyuşturgan turbayba Ayabay sonun karaçı jumuş kılgan turbayba Aytmamat koldopdan özü Barın durus kılgan turbayba Aylanayın oşundun jeri jakşı turbayba Akındarın sıylagan meri jakşı turbayba Aytışların ardakta veli jakşı turbayba Har vaktan üşintibey Ankeni başçısı jakşın el jakşı Baş ayağı teң jakşı Jakşı bolsa başçısın eldin bolot Açkısı eldin bolot baktısı Ertenki jolun tapçısı Alısça kaçapçısı Oşonduktan rahmat el başılarımın dağı Karılardın aytışın karaşı kanday sonun kılgana
Bul ideyany kim bergen? Bul plandy kim tüskön? Oylap oltursam abdike men oylap tapkan nerse deyt. Özüň oylap tapsın, birok sürögönder jakşı eken. Arky jagyn uzartyp bülögönder jakşı eken. Karap tursam zaldarda, aytyşka göňüli jakşı eken. Kebirini ele baykadym, oylaryň eşik jakdy eken. Karap turam karaçyň aytyşdy süýgen el geldi. Başında gelsem elderi köp. Karı jaşı teň geldi. Kaybirö çıkıp kettin eşike. Alardı zorda alıp gelgen be. Aytışkan oşol bargın dep moynun tolga ayrılıp gelgen be. Emin as bolsa da sas bolsun. Aytışkan oşo tüşüngen 6 kişi tursa da 600 kişi turganday. Çınığı sözkö tüşüngen 7 kişi tursa da 700 kişi turganday. El bolsa da ürkördey, biz üçün bola dülköndey. As bolup kaldın elimde, kaygı kapaga çümkölbey. Aytıştın arı kuralı, arzagın abdikemden uladı. Uşuntip karılardın sözünen kadalı sözler çıkava. Men jaşlar menen aytıştım, jaş bolup keydamın. Ar verit aytışıp sözgö maş bolup keyde kalamın. Karılar menen aytışsam karıday sözlü tavamın. Kalın elge jagamın. Kagılayın abdikem, kanday sonun işlerdi kılıp jatattı karagın. Anan karılardı çıkarsan alakan koldu çapkın dep 60 yolun aytıştı. Koldurundu çapkın dep 70 yoldu aytıştı. Antip aytpasa dele kalın el aytkandı kabul alışat. Kadalı sözler çıkkanda göңүлдөрүнө jagышat. Kol çapkın debeseň dele koldoruň özü çabışat. Rahmat koldoruňdu çapkandar demek koldo şüzdep jatkan bar. Birok ışkırıp biraz jatkandar. İçine şamal tolgondor. İçine biraz rak bolgondor. Işkırıp da koygondor. Anında sürögöndüm belgisi. Kolunda yap jatkanyň al jüdögöndüm belgisi. Andan göre kolundu çaap oşol turgula, akınga urmat kılgıla. Siler koldop tursaň ara toktolboy aytçıgırmına. Uşuntip süröp gettin elderim. Hamantay el bolbosaň sen aytçı kim bolmak ele ermegin. Allah'a bolgun razın, aktangday kızıl tiliňe alp önördü bergenin. Jakşı boldu kalkıma, 8 akın oltursam o müntü ayağında gelgenin. Elimdi bugün bayatan uykusurap barasan uykusunu açıp bergenin. Antkenin altardın jürdün canından, altalantın seniki ten avaltan ele göngönün. Asıldardan uşuntip alıp jürdün örnögün. Hanandağı bayatan eldin aytat dep tursam, bul merdin aytıp gelgen bi. Aşa turgan en büyük beldin aytıp gelgen bi. Bunaň oş elini bu yerden aytmam at dostum güldöttü. Tetigin aytpaysın bıňal jerde, Bişkektin aman bıňandan geljeri. Oňaýnanayın amantay, karılar mında geldi dep kayışpasın kavırgan. Antkeniň aşıralı tuğanbay estebes samir zalkarlar. Te toktogul menen jeňi jok, barpılardın karaçın azırkı jaşlarda sözünün çegi jok. Oşolordu bul günün elim ugup kalsa dep, silerdi çakırıp jatkan çağıbız.
Uңғысын кептін ұқсын деп, сілерді төрге чақырып айтырып жатқан чағыбыз. Анткенің алатының қойнындан ақынды көссе деп тұрат барыбыз. Ой, тияқта балдар сұрады, те Сапарбектің ұққан екен құлағы. Амантайдың жашы қанша деп айтырып менден сұрадым. Мен 50-де десем 6 ұршылап ал жерден қанша-мұнша тұра албай, тимеле қызы түшті құлағы. Бұйыл Амантай 49-да туғандар, біз апасының ішіндегі қарачы. Bir жыл жатқанын 50 қылдық біз, ошон үшін бұл ерде қарачы. Ақындым болчу сұрағы. Айрым-айрым сөздерің апасын ұйтырбайбы. Андан көрек бұл кіші башқаша сөзді қырбай қылбайбы. Боже башқаша ыңырды құрбайбы. Ішіндегісі менен 50 деп жүректі түшірет тұрбайбы. Рас адамды жерге қойчелі, андан аймағы тегіс толчелі. 49-та жөнөсө 50 деп жерге қойчелі. Ертерегелең аманды бұл жоқ қылғаны жатабы. Айланайын Абдикең андай сөзді таштағын, абирді сөзден баштағын. Жақшы сөзді сен айтсан қалдайған елдер сүйсін бе, қадырыңды білсін бе. Айтқанда сөздің доңырасын, жең Амантайдай ақындан құтыл албай жүрсің бе. Жоқ бұл сөзің болса тамаша, тамашаға қарата. Айтып жатаң туғандар, жарабаса да жараса. Жақшы айтыш болып жатқан кес, жанатан бері қарата. Қақылдап төгіп береміз, қалдайған елге жараса. Қалдайған елім қараса, айтыш дегенлері сені, аймағың тегіс самаса. Ақындар қандай екенін, ел болот қалыс тараза. Анткені кейбіреуі табырдайды, айтыш деп қойса, кейбіреуі қабырдайды. Ала бирді кейбір ақындар, айбиріңді жабырдайды. А кейбір балдарың, жеңішті кейлен алғаның, ақын деген ұшыл деп, башыңа да қаравай, көзіңе да қаравай, өзіңе да қаравай, шыққан жерден ардайым, қинай бере таябай. Біз болбойлы туғандар, далошондой баладай, андан көрек туғандар. Қарылдың сөзі салмақты, қалының сөзің ардақту, қарыларда ердайла, қарың емес туғандар, ақсақалдарда ердайла. Ертеден берің елі біз, ошоны көтіп тұрбайба, күткенің рахмат, алақанды барыңар, шапқаның аң рахмат. Амантайды бір қолдып, жатқаның аң рахмат. Қары менен мұндаға, жаштарың аң рахмат. Сақынаның көркеген, ақындарда келчеген. Бұнаң рахматылаң ақын баш болып, Абдикең өзі төш болып, жипар жегес болып, барысы келген уағы, ескіні сыйлап тұрады. Ескінің егер сыйласақ, ертеңгісін құрады. Анткені қарының сөзін қырғызда, қапқасақ деп айтышат, қапқан ошол сақтасаң, аттасақта деп айтышат. Қарының сөзін алады, қауыбысқа салады. Ошолордың артынан жомоғын ұғып алады. Ескіден қалған ипкерге омоғын ұғып алады. Ошон үшін туғандар қарының сөзін сыйлайлы. Қарылар менен қошылып қақылдайлы, ыңырдайлы. Өмір деген ансызда шіркін өлчөмді нәрсе тұрбайбы. Анткені қарылардың далайын, естебестей ағайын, Замекеңдей жүрет жанында, анындағы барында, оғыл тоғдай тағылға, бирок көз өтіп кетті далайлар. Ашикеңдей ағайлар, же болбосо туғанбай, кечеңіле келчеле, кереметрда перчеле. Ақындық деген на көрсе, соолбаған нерселе. Ошолордың ойлосам, өтіп кеттің ерітеле. Ошолор ушул сахнанын отырған кесте көркеле. Көркің емес ошондо, көшүлүп элдер көрчеле. Төгүп турган кесинде, көшүлүшүп ошолор, көпчүлүктүн несинде. Ошолордун арт жагы, ошолордун этеги. Бүгүн карачы карылардын бүгүнкү кандайча болгон экени, ушунун баарын карачы. Уюштурган чоңдоруң, аткарып жатат элимдин ала тоодой ойлоруң. Кандай болгонун көрүп турат баарысы, көрүп турат залычы. Эртең чыгып жаткан жаштарга Абдикең уят болбойду. Карылын айтыш болду деп
Karılar gelip ırdasa kalkım ukpay koydu da vanday sözke kalbayla. Andıktan bir dürek saylayla. Arvaqta karının biyik atıldık, karının toğday satıldık. Karılardın ardayım, kadırlap türge çakırıp, kalın elim sıylagan, karının sözünü uksanar, kağanday sözler kıybagan. Buluşunun barısı, elimdin arın namısı, karının sözünü uksan bir, elimdin bulut parısı. Parısı degen sebebim, elge dayım tögülsün, oşolurdun karısı. Ulumu kuvalda ulum jutkan ardayım, öspeydağı könülbey, oy, karının uğula versin davışı. Kırktoğuz'tun 50'de ve el külsünde aytkanım. El menen caşa tüölü gergi versin taskağın. El menen jürgün dayıma tileymin açık bolsun asmanın. Yeçi vaksala görmesin caş gezinde canağı camandıktın kapkanın. Emi bayatan beri karaca akındardın ırgağın. Kalkımınday bulut dep kaltırbay bugün bir sözde kadresi kakşadın. Bayatan almaday oşol başından alatonu batırgan altın sözdün aytkanın. Antkeni kaşında turat karaca hamman astın balları güldöysün dep dileymin gün östün geldin aymağa arvaqtan uşun dep jakşılıkka jılcık dolsun kadimgi kırgısımdın çarbağı emin ösötleçin artından өлköңдүн özüңдөй актаңдай далайды o balları keçegi hamman astın canında ıramandın ırçulu sayrap ötkön emes be Arslanbek menen Kalıgul oluyan ötkön emes be alardan oşol karaça kakşagan kızıl til menen sayraşkan kızıl üm menen bolboso geçegin oşol kalkından toktogul menen barpıdan ulantkan ulu saltı var kol korgol degen karaça joğun toptun al jerde atalardın joldorin kaltırbay bisken ulagan ушундай жакшылыктын келибиз арбак сыйлайт дечи карача аны жаштардан карыны сыйласын деп суранам эмиң айнанайын доң амантай куттуң оштун шаарында биргестен ушул карача сулайман тоонун жанында ош биримдин төрүндө хамманасың биргесте бала чагың өткөн жер канчалаган жакшынын маңдайынан аккан тер ырыскы байлык кудайым ош биримде төккөн жер мынан олтурган жашкары болбосом аталардын мурасы эмгек менен биргестен орденине жеткен жер ошондой жердин карачың бүгүн ооматтын коштун төрүндө өзгөчөң ою болуп жатпайбы кадимки кошту карача картарыкты карытып чоң тою болуп жатпайбы айнанайын асылым калайык калкым туугандар майрамыбыз кут болсун мынан асылдар келип жатпайбы калкыбыз бүгүн сыйлаган акындар келип жатпайбы канчалаган карачы эмгеги менен талбаган оозунан шекер бал тамган ыракем өзү баштаган болбосом канчалаган жакшылар абдылда депти мактаган даалысын канчаң адам таптаган бу жерде жакшылар келип жатпайбы айнанайын калың журт амантай кээсине капа болбогун анткени мына калгандар бу жерде өнөрдү сүйгөндөрү турушат ошол жагын ойлогун дагыдан ойлоно бербең эч убак кашыңда турган бу жерден айтмамат бердим момундай акындын өмүрү өткөнчө далай далай акылында салдыго акындыкты колдоруң эмиң айланайында туугандар кызыл тилди кудайым чарчатканча баарыбыз сайрабырдап өтөбүз кызыл гүлдөй кошулуп жайнабырдап өтөбүз кээ бир сөздөрдө жалганынан айтпастан жакшысыны бу жерде тандабырдап өтөбүз бал сөздөрдүн баарысын арнап өтөбүз
Ақсақалдың аруақ жанда бұрда өтөбүз. Жақшы бала қарачы қарауызда көп шықсаң қалардың алға сүріп туғандар. Қолынан бүгін жетелеп қарма бұрда өтөбүз. Бұйырсаң ағайыны туғанға аман болсақ барыңа өмір өткенше қақшаны бұрдап кетебіз. Ушинтип қалың жұрт тұрса сүрөшіп біз мақсатыбызға жетебіз. Қалдайған қалың етменен мынаке қашыңда тұрат балдарың. Қысқасың арманы жоқ туғандар. Ушинтип сайра бұрдап өтебіз. Қазақтарда бір уақыт өткөзгөн өздерінің мурдагы акындарын, мурдагы сахнада жүрген эл ичине унутуп бараткан акындарды чакырып, алардын көңүлүн көтөрүп, элге чыгарып көрсөтүп, ырдатып. Анан ушундай жөрөлгө саамалыкты баштап аткан сиздердин ушул башчыңыздарга, уюштурган азаматтарга, эл уулдарына абдан эле рахмат ичибизден ыраазы болуп, аны сахнада да айтып атабыз. Биз элге дагы, Бишкекке дагы, журтка да айтабыз. Ушундай жакшы нерселер улана берсин. Айтыш өнөрүнүн жана төкмөлүктүн негизги өзгөчөлүгү эмне деп сиз басым менен айта аласыз? Негизги өзгөчөлүгү ошол казакта айтып коет, таман алдынан сөз табырдабы деп. Анан жаттап алып бир нерсени ойлоп алып айткан деле жакшы, бирок чукулдан айткан сөз жакшы да. Ошол жерден сөз жаралса, ошол жерден ой жаралса, бири-бири менен алышып тартышып ырдаган нерсе жакшы да. Ошон үчүн